Hola amigos, pues bienvenidos a las recetas del abuelito Vilchis. En esta ocasión vamos a hacer un té para que se desinflamen los pulmones y se les quite la tos, la garganta, le va a ayudar mucho en la garganta. Es un té para la tos y vamos a necesitar unos ingredientes como el agua, canela, limón y las hojas de guayaba. Y un poquito de azúcar al gusto, para que se lo puedan tomar sin problema. Y vamos a hacer lo siguiente, vamos a preparar nuestro té. Los invito a que vean todo el video. Vamos a preparar nuestro té. Y continuamos, amigos. Bien, amigos, pues se lavan 3 hojitas de guayaba. Y se les va a poner un poquito de agua, lo de 2 tazas o una tacita. Regularmente se le pone un poquito más de agua. Vamos a prepararlo aquí con lo de 1,5 tazas de agua. Y le vamos a poner las hojas de guayaba y la canela. Vamos a ponerlo a hervir. Le puedo poner un pedacito. Tiene que quedar un poco cargadito. Y esto lo vamos a poner a hervir. Esto ya lo vamos a poner a hervir. Y ya que esté hirviendo, seguimos con el proceso. Bien, amigos, vamos a continuar. El té ya está hirviendo. Esto se dejó hervir. Aquí ya tenemos el té hirviendo. Lo vamos a vaciar. Aquí si tiene una coladera, les recomiendo que lo cuelen. En este momento no tenemos una coladera nosotros, pues no lo estamos colando. Y le vamos a agregar un poco de limón. Le vamos a exprimir un limón. Debe llevar un poquito de limón. No es toda la mitad de limón, es un poquito nada más. Vamos a echarle un poco de limón. Le vamos a agregar azúcar. El azúcar va a ser al gusto. Yo aquí le voy a echar una cucharada. Este té está muy caliente. Vamos a esperar que enfríe tantito para que lo puedan tomar. No debe estar el té muy frío. Debe estar tolerante para que ustedes lo prueben. Está riquísimo el té. Pues bien, amigos, hemos llegado al final de nuestro video. Y este té se lo recomendamos a los niños, a adultos, a todos. No les va a hacer daño. Es un té natural, muy bueno para la tos. Y pues los invito a que me regalen su like, me escriban sus comentarios. A diario veo yo los comentarios. Pueden seguirme en la página de Facebook, en el canal, y me pueden seguir en TikTok. Bien, amigos, pues es todo de nuestra parte de este video. Y ya saben, échenle mucha fibra, amigos.